jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, persiapkan bekal untuk menghadapi kematian. Aga parellu dipersiapkan, Pak Ibu? Pertama, sempajatta. Yakko madecenni sempajatta, insya Allah marennuni naseng yatu. Narekko engkani rame pole malakal maut. Magai tu siapni? Deppa ku siap. Magai? Sempajakku deppa nasukku lima wettu. Jadi orang yang biasa melaksanakan salat apa? Salat lima waktu, ya, seringki melaksanakan salat lima waktu. Ri lalenna iyaro lima wettu maderri dipigau, maderri dipigau seddi wettu, maderri to de dipigau'i, kalau perlu sempurnakan lima waktu. Mulai dari subuh, duhur, asar, maghrib, sampai isya. Sebab lima rokonna Islanga, mikka lima tongi matu tauwe dipakkutanani lalenna kuburu'e. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma itu kalau salat ki, Pak Ibu, salat itu bukan cuma sekedar dilaksanakan, ya. Makanya sekarang itu maega tu massempajang, ya, naita manita massempajang, massempajang toi. Padahal deppa matu namadeceng tumakninana ri lalenna sempajanna, nageso'ni. Iya. Bahkan ada juga yang salat, salat dalam keadaan terburu-buru, mannessani de'na nahusu, de' gaga pahalana yatu. Ko massempajangi tauwe dalam keadaan terburu-buru, maka salat yang kita kerjakan tidak ada pahalanya. Madodong bawakki. Iyanatu makkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Maun, "Fawailul lil musallin." Begitu banyak hambaku yang salat, tetapi dia tidak mendapatkan apa-apa dari pahala salatnya. Kenapa? Dia salat lalai, ya, massempajangi de'na nasukku sempajanna, massempajangi mabbonga-bongai, massempajangi de'na namadeceng tumakninana, massempajangi de'na namagello pahala ajjenekenna. Ya maneng ro parellu diparakai, Pak Ibu. Nasaba iyatu sempajangnge termasuk rahasia kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat itu rahasia kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, ketika kita salat, harus diperbaiki. Laki-laki dengan perempuan, diperbaiki salatta. De'na makkeda diite bawang amureta massempajang, lettoki massempajang. Pertama-tama eloki massempajang, padecengi dolo tettongetta ri laleng sempajang. Ada orang yang salat, Pak Ibu, deppa namadeceng tettongenna. Allahu Akbar. Ini yang perlu diperbaiki. Padahal makkeda Nabitta, "Salatlah kamu dalam keadaan tertib dan teratur." Kenapa Nabi mengatakan seperti itu? Supaya dari pelaksanaan salatta itu sempurna dan mendapatkan pahala. Makanya kata Nabi, "Pelihara salatmu, jaga salatmu." Siapa yang bisa memelihara? Siapa yang bisa menjaga salat kamu kalau bukan kau sendiri yang bisa menjaganya? Makanya ketika kita berdiri, padeceng dolo tettongetta dalam sempajang. Ya. Padeceng dolo tettongetta dalam sempajang. Itu pun juga pandangan. Ya. Pandangan ketika dibuang takbiratul ihram. Pandangannya kita ini taruh di mana? Tegi dipalesso iyaro dua iya pakkitatta narekko dibuang takabberetta, riolo ka atau ka dibenreng? Atau ka riawa? Tapi makkeda Nabitta, narekko mubuangi takabbere'nu ri laleng sempajang, iyaro pakkitatta ditaro mariawa. Ya. Penglihatan itu diarahkan ke bawah. Kenapa diarahkan ke bawah? Yang kita sujuki itulah yang kita lihat sebentar. Narekko massempajakki. Iya. Sebab makkokkoe mega tu massempajang. Allahu Akbar, elo maneng naita tauwe. Iya, napaccenne matanna ri lalenna masigie. Allahu Akbar. Allahu, ini gero imang riolo ro. La ilaha illallah. De'na nahusu sempajanna ye. Atau ke sementara mattakabbereki. Allah Akbar. Napade engka tona napadecengi wi'na. Maga memang na de' napadecengi memang nappa dibuang takabbere laleng sempajang. Jadi lo idi mattolo solangi sempajatta. Karena itu di dalam salat yang bisa digerakkan itu cuma tangan dengan ini. Iya. Ya kalau mana pakai ada yang lainnya, wah, de' gaga. De' gaga cocok iyatu sempajatta, Pak Ibu. Iya. De' gaga cocok. Engka iyaro makkunrai, anggota pengajianku di apa? Di Palakka, massempajang. Yakko massempajang, Pak Ibu. Allahu Akbar. Napakkutu talakoni. Allahu Akbar. Jadi makkedaka iyaro di ibu-ibu e. Ibu, Dissemmu iyaro bettuanna iyaro sitampe bolata napakkoe talakkona massempajang, naseng, "De, Pak Ustaz, iyaro bettuanna makkeda, he, itu talakko gellona, he." Magi tasedding. Issengi alemu. Iya. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya maneng naro parellu dipaham, Pak Ibu. Bahkan, ya, bahkan engka tu massempajang. Oh, pakollana. La ilaha illallah, mana nala onrongnge. Padahal de' nawedding. Ya, ada memang ukurannya orang kalau salat, Pak Ibu. Begini saja. Ya, sijakka ri yawana ajeta, pallawangenna jari kanatta sibawa jari, aje kanatta sibawa aje kirita. Nakko engka mappakko jadi, de' cocok. Iya. Jadi harus pallawangenna sekitar 20 senti antara kaki kanan dengan kaki kiri. Kemudian pempajang, narekko de' na masseddi palengeretta lao ri Puang Allah Ta'ala. Narekko tabbajo-bajo mupi lino ri olota, tennaki dolo. Iya, tenang dulu. Ya. Tenangkan dulu pikiran, tenangkan hati. Narekko matennani pikiratta, matenna toni atinta. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Bacani niatna. Allahu Akbar. Kemudian pada saat kita membuang takbiratul ihram, apanya yang perlu dipanjangkan? Alifnya atau lamnya? Ye, pa engka to tau, maderri to biasa engka imang, wengkalingi, ya. Allahu Akbar. Cocok mo iyaro? Salai. Sebab de'na mappakkoro modele'na. Jadi apanya yang dipanjangkan? Huruf lamnya. Allahu Akbar. Iyaro perlu dipadecengi. Kemudian, pada saat ketika salat, di dalam salat itu apa yang perlu diperhatikan? Bacaan-bacaannya, terutama imangnge riolo. Narekko koki di masigi, Pak Ibu, ya, koki di masigi mabbarajama, harus juga diperhatikan imam. Kenapa itu diperhatikan imam? Jangan sampai imam salah baca, ya, atau kalau lebih rakaatnya, maka kita makmum di belakang wajib untuk menegur itu imam. Tapi ko misalkan salah baca Pak Imam, ya, salah baca pangumpu'na Pak Imam, tappa makkeda, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhiri." Tappa de'na naissengi sompunna. Iyareka nasompungi nalaing sompunganna. De'na wedding dikorai makkeda, "He, salah itu Pak Imam, tania onronna iyaro." Bagaimana caranya kita menegur imam? Subhanallah. Ya, subhanallah. Yakko lebbi rakaatna, misalkan massempajang mangaribi tellung rakaat, yakinni tellung rakaat idi makmum ri munriwi. Tapi iyaro imangnge ragu-ragui. Ragu-ragui, de'pa nasedding genna tellu. Tappa narapini tellu, tappa eloi napatterru menre Pak Imam, rakaatna Pak Imam tottonganna, langsungki makkadagai, "Subhanallah." Jadi narekko imam mengerti, langsungi napadecengi tudangenna Pak Imam. Makanya itu di belakang imam, Pak Ibu, tidak sembarang orang berdiri belakang imam. Karena kenapa? Di dalam salat itu yang harus diperbaiki bacaan kita adalah suratul Fatihah. Iya. Iyaro bawanna iyaro pangumpue de' to gaga masalah. Iya. Yakko de'na nalettu bacaatta ri lalenna pa iyaro pangumputta, na de'pa dissengi sompunna, rokko bawanni. Tapi iyaro baca Fatihae, mappamula alhamdulillah lettu ri cappa'na waladdallin, haruski dipadecengi. Magai? Nasaba itu bacaan Fatihah di dalam salat termasuk rukun salat. Jadi haruski dipadecengi baca Fatihata. Iye, nasaba yakko panna-panna massempajakki na de'na namadeceng baca Fatihata, de'na nassa sempajatta iyatu. Makanya tidak sembarang juga disuruh naik imam, Pak Ibu. Ya, mabbacani bawa Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu. Salah niro. Iya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Padahal bacanya itu alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai seterusnya. Ar-Rahmanir Rahim. Kemudian ayat ketujuh itu engka terbiasa membaca siratal lazina an'amta. Salah toi. De'na namappakoro bacana. Iya. Siratal, jadi jangan dibaca kasar, tapi dibaca halus. Siratal lazina an'amta alaihim. Engka tu alaihim. Tidak boleh di situ, terkecuali pada ujung terakhir. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Insya Allah, madeceng sempajatta, sempurna. Makanya, ketika kita salat itu harus diperbaiki bacaan Fatihah. Iyaro pangumpue, Pak Ibu, yakko pale salai, de tu gaga masalah. Tapi iyaro baca Fatihah, de na wedding salah. Ye, haruski dipattuju-tuju bacana, dipattuju-tuju teppuna hurupu e. Nasaba iyatu baca Korangnge dibaca salah, ye, salah bettuanna, salah toi artina, madosaki ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, Al-Quran itu dibaca dengan baik, sesuai dengan tajwid dan makhrajal hurufnya dengan fasahnya, insya Allah sempurna baca Quratta. Karena bacaan Al-Quran itu satu huruf, 10 pahalana. Yakko tellu huruf, 30 pahalana. Makanya ketika ada orang imam, harus diperbaiki. Ye, harus diperbaiki bacaan suratul Fatihahnya. Ye, nasaba iyatu pokok baca Fatihata parellu dipadecengi. Makanya, idi itu imangnge harus mattongi magello bacana iyaro disuro menre imang. Yakko de'na namagello bacana imangnge, sitengnga-tengnga bawa bacana, aja bawang disuro menre imang, nakenna bicara. Ye, magi Pak Ibu? Ya, magi Pak Ibu, massempajang barajamaki bawang Pak Ibu. Ya, kalau kita salat berjamaah di masjid, kemudian ada yang mendahului imam, berarti salatnya tidak sempurna. Ya, maega tu pacapa. Massempajang barajama ri masigi, tapi nabetta gerakanna Pak Imam. Assa mukoro sempajang, de'na nassa. Karena di dalam salat itu, apalagi ke masjid dipimpin oleh imam. Jadi bagaimanapun modelnya imam, bagaimanapun lambatnya imam, harus kita ikuti. De'na nawedding dipabettai Pak Imam. Pak maega tu mabbettai Pak Imam. Walaki seddi contoh, mabberesanna Pak Imam. Lo ri kanang. Tapi makkeda Pak Imam, "Assalam," engkana sapi bunna di munri. Mana, de'na nassa sempajanna tu, mbe. Ba, coba ni Pak Ibu makkutanaki. Nappai makkeda Pak Imam, "Assalam," engkana sapi bunna. Sorang di munri. Na de'pa napettu barasanna Pak Imam ri kiri. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi harus dipadecengi Pak Ibu. Pada tu Pak Ibu narekko dibaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Nappi dibaca waladdallin, kena amin. Pappessani dolo napalettu bacana Pak Imam, nappa makkedaki amin di munri. Mappakkoro Pak Ibu contoh. Iya Bu, puraka engka acara takziahku di Pattiro, tapi leppaka mabbarajama Isa di masigi'na gurutta di Soddangnge. Kebetulan begitu saya masuk, pas di iqamah, langsung ka disuruh menre imam, mabbaca Fatihah na. Iya. Ketika itu detik-detik terakhir bacaan saya itu di suratul Fatihah, ya, suratul Fatihah, iyaro engka makmum. Bahkan di dalam salat, makkedaka madosa na ro, magi ku madosa, nasaba iya biasa pangajari tawe na iya na nakenna. Samanna kubaca iyaro Fatihah, lettosi modele'na iyaro wettunna iyaro makmungnge amin di munri. Nah, macawa na seddi laleng sempajang, de ulle perrengi. Ye, terpaksa. Macam-macam ka bawa. Magi ro, nasaba iyaro wettu kubacani ro suratul Fatihah, ayat-ayat terakhir, makkedaka, "Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Tappa engka di munri imang mappaming. Amin. Makkedaka, "We, lampe pa tu kasina." Nah. Nah, namu iyaro ceddeku iyaro tu matoae, di munrikku iyaro macawa. Sementara imang kasi. Nah, dia lesse perreng terpaksa macawa to. Apa boleh buat? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya, apalagi narekko de tona isse bacana, iyaro biasa dipalakka, Pak Ibu, mabbarajamai tauwe. Ya, kebetulan iyaro, iyaro wettue de'gaga Pak Imam, mangaribi, tapi iya terlambat ka. Kebetulan engka to majjuba tama ri masigie, ya, massurubbang. Tappa iyaro dojana masigi matteru langsung iyaro nasuro menre imang. Nasuro ni menre imang. Magello baca Fatihana, tapi rakaat pertama, Qul a'udzu birabbin nasi nala paccappuri. Engka tona iyaro mannawa-nawa di munri, makkedaka aga ngare matu nala rakaat kedua iya. Paccappurenni ro, baca Fatihah mani bawang di awana iyaro Qul a'udzu birabbin nasi. Napaccappuri iyaro Qul a'udzu birabbin nasi nala. Minal jinnati wan nas. Sujud, rakaat pertama sujud. Kemudian setelah itu sujud, bangun sujud lagi. Nabacani Al-Fatihah. Ya, na Fatihah. Detik-detik terakhir Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Engke kapa monro 10 menit. Makkedaka laleng atikku, aga ero nabaca Pak Imang, iya tappa engka mette di munri. Engka maggora di munri jamaah. Makkeda, "He, aga elo muala iya tu?" Na de'na gaga di munrinna iyaro denre. Ternyata iyaro tapung tau de tona biasa menre imang. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Makanya Pak Ibu, iyatu narekko koki di masigi e, ya, yakko koki di masigi e massempajang, narekko pura dibang, jalalana matteru dikama karena beda itu azan dengan qama. Iye. Maderri tau purana nabang matteru ina kama na de'pi gaga Pak Imang. Jadi ko purani dikama, tidak de'na lo mattajeng, nasaba ko purani dikama, eloni massempajang tauwe. Beda dengan azan, yakko purani azan tauwe, selesai azan, engka mupa mallaleng-mallaleng pessani, tajeng-tajengi dolo tauwe, Pak, de'to maga, de'to pa dikamai. Tapi narekko eloni dikama, ite dolo Pak Imang. Yakko de'gaga Pak Imang, ite dolo parewana, kamu parewana, oh, pessani kamani. Niga na missengi Pak Ibu? Siapa tahu pura dikama, na de'pi gaga imangnge, namu parewana de'topi gaga, sisoro-soroni menre imang. Akhirna engka to menre imang, dicawa-cawai. Niga nasurai? Idi mata surai. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus ki dolo ditajeng imatta. Yakko pale de'i gaga, na de' magaga maka wedding imakkoro, engka mawedding imakkoro ri laleng, pessangi alena suro menre imang. Makanya Pak Ibu, iyatu diasengnge imang, tania makkeda lampena bawang bacana, tapi namu maponco. Anjuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko weddikki iyarne pakkuling-kuling, surah Al-Kafirun sibawa Qul Huwallah. Kenapa? Kalau itu setiap malam diambil, merupakan laporan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko engka biasa imang, na iya matutto iyaro bacana, iya tonaro dipikir, iya tonaro dibaca. Jana tamai gaya lagi mala kurang lupa napa de to dissengi. Iya tonaro diala, Qul a'udzu bi, Qul ya al-kafirun, dipatterru lettu cappana. Nappa dipasibali rakaat di munri, Qul Huwallah. Yakko pale engka mabbicara di munri, nigaro imang, lakkainna yanu, Qul ya siro. Nala deceng kamu Qul ya daripada lakkaimu disuruh menre imang. Namu massahada de to nasibettui sahadana. Nala deceng kamu kasi tole maddapi. Pesanni idina to menre imang. Jangan kita dengarkan, apa, cerita dari orang lain, makkeda, "He, iya anu imang, masirikka seddi ustaz." Magi na masirikki? Pak, iya matu, iyaro iya usi kasi Qul ya bawang sibawa Qul Huwallah. Masa eloki masiri di padatta rupa tau? Ya, daripada masirikki di Puang Allah Ta'ala. Lebih baik kita malu kepada Allah daripada malu kepada sama manusia. Iya, daripada de'na massempajang tauwe, nangka mura meni maddapi, mabbacana, alena nasuro menre imang. Cuma iyaro Pak Ibu, hati-hati tokki narekko Qul ya diala. Maderri tu Qul ya diala, de'na lo cappu makkeda tegi, kena iya betul lisu-lisu. Wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma abattum. Lisu si, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma abudu. Lisu si, wala ana abidun ma abattum. Pusing ki seddi, Qul ya aga nala, tappa engka tu maggora. Maggora de'na napattujui. Makkeda, "Lakum dinukum waliyadin." Iyaro bawang napattuju. Qul ya aga muala, Qul ya biasae, "Lakum dinukum waliyadin." La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Makanya ro massumpajangi tauwe, aja lalo tamega gaya ko iya tonaro biasa diala, iya tonaro diala. Cuma iyaro Pak sara'na, aturanna, narekko korang loppo diala pangumpu, mappamulaki diawa menre diase. Narekko korang juz amma diala pangumpu, mappamulaki diase no. Jadi aturanna, misalkan rakaat pertama, Alhakumut Takasur Hattasu, rakaat kedua, Wal Asri. Kemudian rakaat pertama lagi Wal Asri. Alani rakaat keduana, Wailul likulli humazatil sampai selesai. Jadi teratur ki ri lalenna sempajatta. Kemudian di dalam salat, perlu juga kita perbaiki itu cara kita menunjuk di dalam salat. Iya. Nasaba maega to tu massempajang, Pak Ibu. Nappai moto sujud terakhir, langsung ni majjolo mappakkoye, de to gaga masalah. Tapi anjuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kita menunjuk di dalam salat itu, ya, dipadecengi joloretta ri laleng sempajang, iyapa di majjolo laleng sempajang narekko dipuada iyaro dua kalimat syahadat e. Contohnya misalnya, asyhadu an la ilaha illallah. Nappa dibacai, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, kenapa ini harus dua ini, harus akur? Karena ini yang dua, Pak, tidak pernah berpisah. Allah dengan Muhammad, Muhammad dengan Allah. Makanya, ketika kita mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, mappakkoro anunna kesempurnaanna syahadatta. Jadi, ko majjolloki, jangan tamega gayata, Pak, mega tu massempajang, asyhadu an la ilaha illallah. Engka tona napakkohe, engka tona napakkohe. Engka tona mappakko carana, engka tona mappakko iye. Liwa gaya. La ilaha illallah. Padahal anjuranna mappakko bawang itu, he. Jangan tau maega magaya, mappakko ki bali palluru bawang e pajjolo tella sempajang. Tidak usah banyak gaya, mappakko, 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 he. Nasaba idi mato tu misseng rahasiana sempajatta. Kemudian maega to tu mabbere selleng, ya. Maega to mabbere selleng ri laleng sempajang. Narekko mabbere sellenni, bahkan engka tu makkutana, Pak Ustaz, aga ro bettuanna maega tu tajjamaah ko mabbere sellenni, "Assalamualaikum warahmatullah." Apa dia jarinna? Jari kananna. Kiri, "Assalamualaikum warahmatullah." Engka tu makkutanang, "Aga ro Ustaz?" Makkedaka, "Iyaro gare ri laleng niat, naniakkang laleng ati," makkeda, "E Puang, tabukkarakka sumpanna suruga, e Puang, tatutukanga sumpanna ranaka." Alhamdulillah. Iye, iye, ko massempajangki, Pak, Ibu, mappakkoro? Iye, tergantung dari kita bagaimana caranya. Yang penting perbaiki di dalam shalatta, utamanya dua kalimat syahadatta. Makanya, Pak, Ibu, ketika ada anatta, ya, yang mau dikasih menikah, engka anatta urane elo dipakkawing, na deppa dipakkawing, sebelum dipakkawing itu di Pak Imang, iyanatu biasa Pak Imang napakkuling-kulingi dua kalimat syahada e nabaca, supaya mattuju iyaro dua kalimat syahada e napuada laleng ati iyaro tau elo e dipakkawing. Nasaba ko deppa namattuju, pasti makkeda Pak Imang, bisa diulangi kembali. Diulangi, diulangi kembali. Bahkan makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Ya Masyita, ketika saya nanti mengucapkan dua kalimat syahadat, di mana pun engkau disembunyikan, tega ko matu disobbu iko Masyita, sompungi iyaro syahada e." Ye. Jadi, iyanatu anatta, Pak, Ibu, narekko engka elo dipakkawing atau engka elo botting anatta, na eloni dipakkawing Pak Imang, ya, narekko nabacani iyaro dua kalimat syahada e, makkeda Pak Imang, "Tabaca gare dua kalimat syahada, Ndi." Nabaca toni iyaro calon bottingnge. Makkeda calon bottingnge, "Asyhadu an la ilaha illallah." Maka pengantin perempuan bisa menjawab dengan ucapan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian kita berniat dalam hati, "Ya Allah, jangan pernah Engkau pisahkan aku dengan suamiku, istriku dengan suamiku, seperti Engkau tidak pernah memisahkan dua kalimat syahadat." Itu tidak pernah berpisah, terkecuali maut yang memisahkan kita. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, persiapkan bekal untuk menghadapi kematian. Pertama, sempajatta. Yang kedua, hubungatta di padatta rupa tau, hablum minan nas, ya. Karena sebab iyatu diaseng tau, Pak, Ibu, tidak ada yang sempurna. Semua manusia memiliki dosa, termasuk juga saya. Ya. Jadi tidak ada manusia yang sempurna. Namu ustaz, mega to dosana. Ye, apalagi narekko tena memang na ustaz, mallappo-lappo ni dosana. Makanya dari itu, setiap kali kita salat, kita istighfar kepada Allah. Karena kenapa, Bapak Ibu? Dosa kepada Allah itu gampang penghapusnya. Ya, cukup dengan mengucapkan, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih." Tapi yang paling berat itu dosa kepada sesama umat manusia. Iyaro liwa tane. Mateni, de'pa mallo dampeng kasi. Padahal puraka mangkaga, de'pa millo dampeng. Apalagi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idi tu umma sellengnge tellungesso bawang antarata. Yakko naliwani ero tellungesso na de, tidak ada namanya reaksi untuk saling memaafkan, maka urusanta nanti lebih berat nanti di akhirat. Makanya, ketika kita berbuat salah, maka wajiblah hukumnya untuk saling memaafkan. Ya, karena itu memang tujuan, karena kenapa? Manusia tidak ada yang sempurna.